Pak, baru sampai, Pak. Baru nyampe, baru nyampe. Bang, belah sini dong, belah sini dong. Gua tau ambil dong. Nih, ini semua nih. Ini. Belanja, Pak. Iya. Empok ribut soal sayuran, katanya ngutang mulu nggak pernah bayar. Nah, saya udah kepalang. Keluar keranjang, sayuran berapa duit? Ngutang. Ya ngutang Ini buat nggak salah makan. dengar, ngutang. Untung saya tahu saya datang, coba kalau kagak, nggak nyayur. Ini berapa duit semua nih? Bos, bos, kira-kira bos, kira-kira. Manusia hidup lah, kaki peranakan soang. Habis, Bang, kalau saya turunin kagak nyampe, Bang. Tuh. Tuh. Turunin, paksain. Nah, begitu. Bang. Kagak enak, Bang, duduknya, Bang. Ini kaki lu itu belok, ubinnya habis dipel itu. Lu mah serba salah sih, Mat. Ngomong-ngomong lu nih, gua sama lu, Mat, nih, gua puji Mat lu. Gua nggak sangka, Mat. Lu bakal punya bapak kolon ya? Gua denger-denger aja gua. Orang kaya, Bang. Bapak lu? Oh. Oh. Sahabatnya Bang Mali. Oh. Orang kaya, Bang. Oh, jadi ada perantaraannya. Iya, ada perantaraannya. Oh, jadi perantaraannya makanya malu bakal dapat laki dia itu tentaranya ansip monyong. Iya. Bapak saya ini bakalan ini. Itu gua dengar katanya bapak lu orang kaya bakalnya, Mat. Orang kaya. Bukan seorang sini juga, kampung bengek. Oh, jadi bapak lu juga udah pernah bengek? Bukan. Pernah sini orang kampung bengek juga dulunya. Oh, dulu orang Oh, sini. cuma pindah merantau. Pindah merantau. Oh. Tak kaya pulang. Pulang kembali. Tiap hari, Bang, saya, Bang, kasih duit, Bang. Lu. Tiap hari kasih hadiah duit. Duitnya segini, Bang, nih. Ah, bukan segini. Masa Segini. segini? Segini nih tumpukan ini. Duit. Duit tuh. Wow. Oh. Hati-hati aja, Mat, lu nanti. Kenapa, Bang? Nanti dilangkah sama duit. Kenapa, Bang? Soalnya duitnya banyak, duit pendek, duit tinggi. Lalu kan sudah tiban duit, Mat. Punya toko, Bang. Katanya punya toko segala. Punya toko. Gedung bioskop di Palmerah. Wah. Punya gedung bioskop? Gedung bioskop, Bang. Di dalam gedung bioskop, Bang. Ada ini, Bang. Supermarket. Supermarket kaki lu jangan sila itu. Nah, gitu dong. Lu mau ngomong kayak di rumah lu aja sih lu. Ngomong jangan sila begitu, ini habis dicuci. Habis dicuci. Kebangetan asik ngomong. Lu mentang-mentang baru mau. Gua lah. Lu kalau tumpang kaki begini, Mat, sama juga ayam dibikin bekakak begitu tuh. Ini gimana? Saya ini kurang sopan segini. Bukan kurang sopan orang-orang, Mat, kakinya tumpah jengkal. Lah, lu seperempat. Punya gedung bioskop. Punya gedung bioskop. Waduh. Hebat. Lu sering nonton dong. Wah, bosen. Ya gua ngomong yang kuat-kuat dengan orang belakang. Bosen, Bang. Bosen nonton. Bosen. Mat, ajak dong, Mat. Jangan kaget. Lu kan yang lagi belum punya bapak bakalnya nih, malu belum ada yang demenin. Ah. Lu kan sering, Mat. Pendulu lu inget nggak? Yang mana, Bang? Dulu apa dulu nyebelah belakang kesurupan minta ikan ayam apa dari sini. Kayak sinetron aja ya, cerita dulu kayak dari sandiwara. Bersambung. Bang Lirin bisa aja. Bukan bersambung, lu dulu apa makan lu dulu ntar kangkung. Kangkung emang. Ntar bayam, kangkung sama bayam. Jangan. Semuanya lu kalau lagi nongkrong semuanya hijau. Jangan dibuka di depan umum dong ah. Malu. Mat, begini. Ah. Kalau lu punya bapak kaya, Ah. gua mau mesen sama lu. Kenapa emang? Kalau lu punya bapak kaya, lu jangan lupa sama yang susah. Soalnya, Mat, orang ini seperti Bapak Amir. Karena Pak Amir lain daripada dulu, Mat. Lain. Soalnya orang sering ngasih orang miskin, Miskin. sering ngasih orang yang nggak punya, itu ibadah, Mat. Ibadah. Makanya lu juga jangan belajar jadi pemain sinetron, apa, Mat? Belajar dong. Kalau umpama lu jadi juga seni, Seni. akhirnya lu bisa bikin senang hati orang. Mat, kalau kata Bapak Ustadz, Bapak Ustadz. siapa orang yang suka bikin senang hati orang, Hah? pahalanya besar. Pahalanya besar ya. Iya. Tapi gua kira kalau lu nggak baru bisa jadi penyanyi, Mat. Hah? Nggak bisa lu. Emang kenapa, Bang? Sebab awak lu pendek, napas. Utangin. Saya rugi. Sungguh saya rugi. Apa takut gue bawa mati nih utang di bang utang segitu? Kan gua di sini tiap hari Bener pindah tiap ke lo. Bener tiap Gua hari. nggak pindah. Ah, tiap hari utang, utang, utang. Asal dagang utang, beli ke induk utang. Modal saya habis. Lah. Kenapa ini kenapa? Kenapa? Nih nggak boleh utang. Marah-marah dia. Sombong. Masa kemarin muka saya diginiin. Nggak mau Kenapa? utang. Dia nggak mau utang, dia mau utang. Saya nggak mau utangin. Biasanya juga saya ngutang sama dia, punya duit Iya. nggak punya duit sama dia terus belanja, nggak pernah belanja kemana-mana. Ini soal Pengen-pengen lu nabung kan sama gue. Soal utang piutang. Iya, mau ngambil sayuran buat masak. Belum tentu kagak dibayar, udah katanya nggak mau kalau diutang, udah ngomong begitu. Ya ambil lagi, udah dipilih, dirampas Apa lagi. udah pasti gua kagak bayar utang lo? Ya, Hah, utang gua? Hah? Apa pasti gua? Jangan, Pak. Eh, Bu. Apa gua? Maaf, Pak. Maaf, Pak. Nggak apa-apa, nggak apa-apa, nggak apa-apa. Maaf, Pak Hansip, cuma ketok dia. Nggak apa-apa, udah kena ini, biarin aja. Empok utangnya udah banyak, udah 300.000 belum bayar-bayar juga. Waduh, ketuaan lo. Hah? Utang sayuran sama 300.000, berapa modal lu sih? Satu hari aja modalnya berapa coba? Bunganya Tahan, berapa? tahan, tahan. Saya selesaikan. Ini jadi emak sama empok mau ngutang. Iya. Terus kata dia, Nggak boleh, katanya utangnya masih banyak. eh lu jangan sombong dong. Bukannya sombong, Hah? Pak. Saya kan mesti pakai modal. Saban sehari saya belanja ke induk. Sampai di sini diutangin. Kapan lagi punya modal saya gitu tuh. Biasanya kan dia ngutang. Iya. Iya. Sekarang nggak boleh. Nggak boleh. Sekarang ambil nih, ambil semua, Pok. Ambil. Hah? Ambil semua. Maksudnya? Eh, gue bukan ngomong sombong. Jangan timbang sayuran lu. Pala lu bisa gue beli sekarang mah. Rasain Lu lo. menghina dia, menghina gua berarti lu. Bapak nih dari mana punya duit? Paling nggak dari Pak RT. Ah, sombong lo. Eh, Muka gua kok kusut. ini dapat objekan tanah apa? Ini. Eh, tunggu dulu. Nggak bisa. Nggak, lu nggak percaya sama gua? Nggak percaya. Dari mana coba? Hah, dasar. Eh, jangan suka nakar rezeki orang lo, ya. Hasil Ayo, ayo. gajinya berapa? Hasil gajinya berapa? Hasil gajinya berapa? Lu nggak percaya gua banyak duit? Mat, bawa, mat. Lu nggak percaya? Hansip lu. Bos, Udah deh ngambilin nih. Apa kali? come here. Siapa tuh? Assalamualaikum mertua. Waalaikumsalam. Eh, Mamot. Papa baru sampai, Pak. Baru nyampe. Bang, belah sini dong, belah sini dong. Gua tau ngambil dong. Nih, ini semua nih. Ini. Belanja, Pak. Iya. Empok ribut soal sayuran, katanya ngutang mulu nggak pernah bayar. Nah, saya udah kepalang. Keluar keranjang, sayuran berapa duit? Ngutang. Ya ngutang Ini buat nggak salah makan. dengar, ngutang. Untung saya tahu saya datang, coba kalau kagak nggak nyayur. Ini berapa duit semua nih? Eh, bos, kira-kira bos. Emang Ini langganan. mahal, bos. Utangnya aja 300.000 belum bayar, sekarang mau utang lagi. Gimana caranya, bos? Lu ngomong di mana kayak lu jangan ngomong di sini sekali Iya, lah. ungkap-ungkap aja. 300.000, 300.000. Pala lu botak. Ya memang udah botak. Kalau lu ngomong sama dia, hati-hati tuh calon bini gua. Ngerti nggak lu? Oh, calon. Bayar bang, bayar bang. Pokoknya jangan takut, Bang, gua. Ambil. Ambil semua, ambil mat, apa yang lu suka, Tuh, mat, lihat. apa yang lu suka, ambil, Tuh, lihat. angkatin semua. Papa, Mamat. Nih, belanja nyari, utang, Ini bawa nih. sama belanja sebulan. Kagak pakai dihitung lagi. Ambil. Alhamdulillah. Ambil, Pok, ambil, Pok. Ambil. Berarti udah timbang. Ambil. Mat, angkat. Angkat. Angkat semua nih. Angkat mat, angkat, Kaki Jangan gua takut. kelapa, Mat. angkat. Bawa semua. Papa doyan pareng apa? Lah, itu pokoknya masak yang enak, gua doyan. Gua kira manggil papa lu. Iri lu biar aja sama sih. Kan lagi baik gua. Nggak sengaja, Nek. Angkutin, angkut apa yang lu ambil? Hah? Ikutin dulu sono dulu Tuh kan, sini di bangku, Mat. Kan yang untung lu juga. Gimana Mamat mati ketiban sayuran di banten dipendek begitu. Diikat. Angkatin mat, angkatin. Ini taruh di kulkas. Dikat, bos, itu sih. Taruh Kulkas dari mana, Mat? kulkas dari mana? Ya bakul mekas. Nih po, angkutin semua sayur semua tuh. Mau ambilin deh. Ini Ayo, bayar. tanggung. Ini udah dibayar. Tahu ya Jangan siapa dia, ha? Aduh. Makanya lu jangan Terima kasih, menghina Bos. orang. Lagu lu. Saya bantuin, saya Bang bantuin. modal berapa duit sih? Buat ini buat makan ya di rumah ntar. Bang Guru, ah, peleknya buka Udah nih. bayar semua. Gua juga pelek. Enggak, ini sih enggak ini sih. Gua mau belanja lagi. Enggak. Kamu jangan terlalu nakal lah ya. Ya jadi namplok bro lu. Bos. Terima kasih, Bos. Aduh, gua dapat duit. Aduh. Angkatin semua, angkatin. Modal gua cuma segini nih. Ini sih bukan borong dagangan pembersihan nih, Ro. Modalnya cuma segini. Eh, Peci jangan dong, ntar gua kepanasan mau belanja ke Indok. Eh. Udah sekarang, besok balik lagi. Udah, pulang Berangkat lu. Aduh. Terima kasih, Brengsek Om. banget lu. Makasih, Pak. Om Ali. Kasih tahu panggil gua bos, om lagi. Eh, Bos, makasih, Bos, eh. Aduh, Wete. Ngundang-ngundang nih, Pak. Kalau jangan ngehina ya. Bukan ngundang-ngundang dong. Bang jangan ngomong lu. Asik. Kasihan nih orang susah ya. Saya jadi kebangetan tersinggung banget begitu saya nyampe kata dia nggak apa-apa kata Ansi punya dari mana. Waduh. Gua kesel, pala lu gue beli. Saya kata gitu dah. Kasih tahu dong lu temen gua kasih tahu. Ya udah dibilangin. Kalau perlu, aduh. Dia orang kita beli, semua kita beli. Udah itu urusan Dari kita atas ke dulu. bawah. Tadi dibayarin. Iya. Apa yang saya diutang ngutang jadi ke situ? Kok Jadi- aduh. Kok jadi mbok kayak situ lagi sih? Pok pakai ngutang. Emang dia tukang kredit apa? Udah dibayar kontan. Mak, mak. Ya? Kasih tahu, Apaan? Emas ini. Hah? Emas ini. gua keliling-keliling kota. Sayur udah banyak. Hmm. Ini sih biarin buat di rumah. Terus? Ini bos saya mau ada urusan, mau ngajak keliling, mau ngajak santai emak, empok, maksudnya Ah. jalan-jalan. Oh. Shopping, shopping. Hah? Shopping.